Dipatmen blong Vanuatu Meteorology mo Geohazard, VMGD, hemi stap sapotem developmen blong Climate Information Services, CIS, blong givhan long ol patna long ol sekta blong infrastrakja mo wota, blong oli gat ol stret infomesen blong mekem ol planing blong olgeta. Ol ekstrim weta olsem ol heat wave, ol taem blong hevi ren, ol storm surge, mo ol saeklon, oli save spolem mo mekem damej long ol infrastrakja blong transpot, elektrisiti mo wota. Level blong grinhaos gas emisen hemi stap inkris. Mo inkris ya i mekem se i gat global warming. Inkris long grinhaos gas emisens hemi mekem namba blong ol heat wave mo hevi ren i kam plante. Mo hemi mekem solwota i dik i kam antap. Mo tu, hemi mekem namba blong ol saeklon hemi go daon. Be paoa blong ol saeklon ya hemi kam moa strong. Plante rod oli damej taem solwota hemi kam antap long taem blong hae taed o taem i gat storm surge. Ol kaen damej ya taem solwota i kam antap, bambae hemi inkris long fiuja from sea level rise. Ol ekstrim weta olsem flad i save spolem sevis blong aviesen mo mekem damej long ol bilding mo ranwe blong eapot. Namba blong ol flad ya bambae oli inkris long fiuja. Ol pipol long taon oli yusum moa elektrisiti long hot taem from oli yusum air conditioning. Klaemet jenj bae hemi inkrisim ol heat wave mo mekem ol pipol oli yusum moa elektrisiti. Infrastrakja blong wota hemi impoten tumas blong karem mo tritim wota saplae mo provaedem drenej blong wota taem we hemi ren. Long fiuja, ol draot i save kam longfala moa, mo oli save kam moa strong, mo hemia i save spolem wota sekiuriti. Ol hevi ren i save spolem wota drenej mo tritmen. Sapos yumi ridiusim ol greenhouse gas emissions, hemia hemi save slowem daon global warming mo ol lokal impak blong hem. Blong adapt long ol impak blong klaemet jenj, yumi mas plan from, disaen, bildim, mo mentenem ol climate resilient infrastructure. Wan eksampol hemi kamtru long Vanuatu Resilient Road Manual. Folem manual ya, taem yumi planem wan niufala rod, yumi mas traem blong avoedem ol low-lying area, riloketem ol rod i go long ol ples we oli stap antap, mo bildim ol seawall mo yusum ol sandbag blong protektem ol rod klosap long solwota. Introdaksen blong early warning system blong flad, impruvmen blong drainage system, mo installation blong backup power generator i save protektem ol aset mo sevis blong aviation. Energy efficient buildings, shade, insulation, mo ventilation i save ridiusim demand blong elektrisiti. Mo tu, ol water storage tanks, desalination, mo efficiency blong water use i save impruvum water security. Blong save moa infomesen long saed blong impak blong klaemet jenj long ol rod, eapot, elektrisiti mo water security, plis go long Vanuatu Climate Futures portal mo lukim ol case study. Tugeta, yumi stap redi, adapt, mo protek.